Құрметті демалушылар, біз Екінді ауылының Екінді амбулаториясының ұжымы Жоңғар Алатау ұлттық мемлекеттік паркіне келіп демалып жатырмыз. Саябақта тазалық сақтауларымызды сұраймыз. Біз пластикалық қоқыстарды бір орынға жинап, тазалық сақтауға шақырамыз. Біз келдік осы Жоңғар Алатау ұлттық паркына келдік. Өте керемет жер екен. Адамдар осында келіп, демалып, ана табиғатқа тамашалап, отырғандары мына көл деген тентегіміз ағып атыр. Енді мен сұрайтығым сіздерден құрметті қалай мына пластмас құмара, тоқым ана мусордан тастап кеткен мусорды ящиктер бар. Сон тазалықты құрметтейік, сон жинап, сон арнай жерге апарып, сон салып отырсақ, риза боламыз. Мына енді бәріміз осына демалуға келіп атырмыз. Ел жұрттар бәрі сон қуанып, демалысқа келгенде болайық. Рахмет. Здравствуйте, я приехала отдыхать на Дунгарский Алатау. Призываю всех, приезжайте, отдыхайте. Отличная атмосфера, природа. Прошу не бросать мусор, а также пластиковые отходы. Спасибо.